Ange pyhare yvága hovy ryakuã yvotyguýpe Rohecha ypy mba'e neporãva mborayhu memby Che py'a rory añandu ikyrỹi ajávo nde ypýpe Romomorami mba'éicha rupípa ãicha nde juky. Márõ nde jave che remimbyasýpe oiméne iporãva Ha imarangatúva nde reko yvotýpe kuñataĩmi Nahi'ãipa ndéve che retã memby che areraháva Ne rembe kyrỹi mborayhu ykuágui che mboygumi. Muy bien, la serenata, lo mitã kóina Marquito de Brix, amyrỹi, ñanemandu'ávo El sapito cancionero ojeheróva ichupe ajépa ha ñahendu ko'ãva ojededika kuña Paraguáipe, mborayhujárape, taha'e ha'évape, kóicha roñepyrũvo kay'uhápe ko jueves 27 de enero-pe jahávo araka'e ko opáta ko og̃uahẽta la 31 de enero lo mitã ijyete piko ipuku ha jaitirárõ ku hondítaicha jaitira ajépa ha ndohói ko pe enero pero Ja ndaipukuveietéma, fin de mes potaitéma lo mitã, ñaaguanta'imínteke ñande ko ñande jy, ñande, ñande gua hendýramo jepe kavaju resa, aipóramo ñaaguanta'imíta lo mitã, sa'íma ofalta ñandéve la fin de merã, así es que buen día opavavetépe, mba'éichapa pene ko'ẽmi ra'e pe ñane, ñande rekoháre, taha'e ha'ehápe ko 17 departamento py rehe, hayvi'imípa ra'e, og̃uahẽpa la aguaceromi ñande rekoháre, mba'éichapa upérupi. Upéicharamo hi'ãite oime ohupyty la amami opavavépe. Ha upéicharamo iporãta okaraygua chokokue peẽme fuerza maitei, porque okymíramo mante ko hi'áta hi'áta ñandéve la ñande ñande avati, ñande avatiky, la ñande rorarã, térã katu mandi'o taha'e ha'éva jety umícha, productos del campo. Kóicha roñepyrũ ro'évo peẽme buen día ka'yruhápe SNT rupive maymaitépe ñane retãgua ha tetã ambuépe oĩvape upéichante avei káda ko'ẽ ko péicha oremandu'a penderehe ha roguerekóma heta mba'e ko jueves 27-pe rokompartiva'erã penendie noticia, marandu umíva roguerekopaite la diario-kuéra upéichante ág̃amo ñande televisor digital-pe jahasáne katuete oimeva'erã marandu upépe ñanera'arõ ñakompartiva'erã oñondive ha upekuévo música paraguaya la gente ha este día Peteĩ grupo musical omarka va'ekue época, tiempo ja'e ichupe, ha upévango Los Orregos. Ha upéva umíva oguerúta ñandéve ko grupo musical roguereko péicha ñande archivo umi rupi ha mba'e roiporavo roína las mejores canciones ko mes de enero-pe rokomparti hag̃uáicha penendive. Ha mba'evarãipo iporãko ko ñane retã lo mitã seca ha entero mba'éramo jepe hína kuri péicha Pe belleza natural oguerekóva ndoje'óiko, ndojei, jaguereko ko pe enteroite departamento rupi pehechapyrãmi ha upévare Los Orrego opurahéita ñandéve Buen día he'ívo peẽme ha ore avei ko'águio Es linda nuestra tierra. Es linda nuestra tierra cuando el sol surgiendo va. Y anuncia la mañana con el canto del zorzal. Es linda nuestra tierra cuando el sol bajando va y un lucero en el cielo nos invita a soñar. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz, abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Las plantas son parientes que en el rancho siempre están. En el techo es la paja y es el fuego en el hogar. Es linda nuestra tierra en la noche tropical. Es linda nuestra tierra si una bomba. linda si en el rancho reina paz. Abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz. Abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz. Abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Pero es mucho más linda si en el rancho reina paz. Abrazados como hermanos es más bello el Paraguay. Imbaraka ipúva ñamesu kóva ha'éma punteada okára péichape ñamesúpe ikuãkuéra ndajahechái araveráicha ipya'e ajépa punteada okára ha ndaikuaái máva mbaraka ipúnepa pero igustoiterei kóicha ñahendu. Es linda nuestra tierra avei los Orrego ogueru ñandéve angeténte purahéi kóicha ñamoñepyrũ kay'uhápe ñañomomaitei jajosaludapáma ajépa Ha amo gotyo jaguerekóne marandu diariokuéra rupive ai. Péro jajapómana, upéicharamo ndajajapóma peteĩ corte comercial-mi. Sapy'aite teĩ marandu ñemurã rehegua jaha control central-pe, marandu ñemurã rehegua ha upéi ja ñaime jeýtama oñondivekuéra. Para ti, que dormita entre ramajes del apacho, para ti, de las aguas de tu manso Viragua, recogí los arpegios que inspiró mi dulce canto para arrullarte, Kaguazú, con mi canción, porque te quiero, tu amanecer, tu bello sol y Kóva ko hína purahéi Ka'aguasúpe ojejapo va'ekue, ajépa de las aguas de tu manso Guyraũgua, he'i añete ko upéva pe Guyraũgua syry oiméva ko oguejypa mba'e ko'ág̃a avei, ajépa nde ñahendu karai Odilio Román ipurahéipe che mandu'a profesor Tito Ábalo, mba'e puku oiméneva oiko nde Ka'aguasúpe ha ojapo va'ekue pe omomúsika va'ekue ko téma kóva. Che, che profesor de música va'ekue yma Colegio Inmaculada Concepción-pe, Ka'aguasúpe. Ha upéicha oñehendu jaha ko'ã tema jasaludávo al departamento de Ka'aguasu mayma tapicha mba'apokatu oĩva upéva upe zona rehe avei, oĩháicha ambue hendápe tapicha omba'apóva ára ha ára ñane retã opu'ã hag̃uáicha avei. Kóina jahávo hese destacan mayor valoración de vida silvestre he'i amo Chaco gotyo peteĩ refugio Urutau héra. Iporã péva, ñane mymbakuéra ipokãmbáma, opa la ka'aguy, upéichante avei este pe tata rendy umíva hetaiterei mymba silvestre ojuka okaipa pe campo, pe ñu rehe, ha péina peteĩ refugio amo Filadelfia, Chaco gotyo oguereko upépe mymba ojegueraha ikatu hag̃uáicha ojepreserva ja'e ichupe avei, ha umíva iporã heta hendápe ñane retãme ojejapóramo umichagua Parque Nacional umíva avei, ani hag̃uáicha upépe pe mymbakuéra ñane fauna ikatu hag̃uáicha ani odesaparece ohóvo, kóichante jahapypáramo ñu, campo, kokue taha'e ha'éva, opáta ha ko'ýte ka'aguy ho'apa, opáta oho la ñane mymbakuéra fauna paraguaya avei jahechávo ñaína. Upéi niko este falta de agua, péante oĩ lo mitã la ne'ĩa ojerrecupera hína, falta de agua opaite hendápe oñechiña ja'e chupe ñekotevẽ pe y ndaipóri, junta de saneamiento umía guápe comisión umía hesaverapa ndoikuaái mba'éichapa osolucionáta pe usuario-kuéra reclamo pe y reheguáva ha pero lo mismo-nte japaga, upéva katu ndaipóri la y por lo mismo-nte japaga arã, péicha he'i ñandéve hikuái. Ha bueno, jahecháne araka'épa ikatúne oky porã ikatu hag̃uáicha pe vena de agua umíva hyvatãmba jey ha jaguereko hag̃uáicha y suficiente jey avei. Péva ko la primordial lo mitã. Oje'e voíngo, ndaigústoiko avei pytũmbýpe jaiko, péro oime'arã pytũmbýpe ikatu jaiko la y ỹre la ndaikatúi jaiko he'íngo la hénte avei. Péro ndaha'éi upe haguérente jaiko jeýva tataindy rendýpe yma guaréicha. Jaguereko la represa más grande del mundo ha ojedistribui porãnte va'erã avei pe energía eléctrica. Ja'e chupe oñemoĩ pe comodidad hénte oikotevẽva, oiméramo nahendýi ñane alumbrado público, umíva jarreclama kóicha jahávo avei. Bueno, jahána peteĩ purahéipe porque upéi aguerekovéta peẽme marandu aiporavóta hína ikatuhag̃uáicha marandu ipositivomíva ko jueves 27 de enero-pe ñakomparti oñondivekuéra. Los Orrego, kóina opurahéi ñande tĩ guarani ñaneporãva ha'ekuéra ojapokuaahaichaite pe ijestilopekuéra ne rendápe aju kóicha opurahéi Los Orrego. Mombyry asyetégui aju ne rendápe romomorasẽgui. Ymaite guivéma. Ko'ág̃a katu Los Orrego, ajépa, qué grupo musical ko'ã en su momento omarka peteĩ, ja'e chupe peteĩ época-pe la farra, orquesta típica-pe de aquí para allá péicha, ajépa, ha umi orquesta ymave guare, orquesta inspiración, taha'e ha'éva péicha avei ko'ãva género musical kuéra reheguáva avei. Los Orrego, upéicharamo ogueru ñande ne rendápe aju. Jahána córtepe ha upe mboguemínte ñe'ẽnga lo mitã ojerure ñandéve arriero akãchara pitogueraity he'i ñandéve. Ha upéva jagueru ñane ñe'ẽnga arriero akãchara pitogueraity ha cierto ko upéva. Ichala ipáko la pitogueraity. Bueno, upéva castellano-pe héra bien te veo. Péicha ko la pe guyrápe héra. Pero ñande ja'e chupe pitogue, pe onomatopeya he'i ningo pe iñe'ẽme ha'ekuéra no ndaha'éiko upéva. Pitoguére ñañemongeta ñaína. Bueno, jaha córtepe nde, nde joha mboyve, che irũ corte comercial-pe sapy'aite ñañeime jeýma upéi ñemongetápe. Adiós querida del alma, che jahamíta ndehegui, ndaipotáinte ni michĩ, querida rejepy'apy, aipotánte rehupyty. Entre tu sueño, mi amada China, cosa tormento na hendumi, que por ti sufro mi fidelina, ay tu barokiri. En esta noche, niña querida, ayuya koi, de amor y pena mi alma henchida, se pura Ah, Emiliano re, ava mante oĩngo pe ñande rupytypáva la gente, ajépa péicha oĩ ko oje'éva pe ñe'ẽngápy, polka Emiliano re ha locro mante ñande rupytypa he'i porque orrendi he'i. Upéicha ko la gente he'i ñandéve ha ogueruka voi ñandéve péicha ko'a rupi avei ñane ñe'ẽngarã péicha. Falta de agua y pestañeo obliga a recurrir a soluciones alternativas he'i péicha oheka lo mitã pe solución pestañeo ha sapy'ánte oiko pe oiko oiko pe pestañeo ha oho sapy'aite pe energía ha ou jey. Adiós mantema heladera, adiós mantema televisor, radio taha'e ha'e oĩ hína enchufado ajépa ha umíva ijetu'u sapy'ánte ou de golpe pe energía eléctrica ha ohasapa pe medida, entonces ohapy ñande ñane electrodoméstico ha mba'e. Entonces la ciudadanía ja ja'e chupe ohekáma pe equipo avei péicha ikatu hag̃uáicha umi mba'e umívape oĩ hína pe corriente kuéra estabilizador de corriente ha mba'e umíva péicha oheka alternativa lo mitã ha y'ỹ la ñande apuráva hína pero ikatúmane vokoiete ko ama porã péicha ou ñandéve ha ikatúma pe venakuéra hyvatãmba ja'e haguéicha angeteherãnte hína avei. Bueno, hetave mba'e ko oñakompartiséva penendie pero tenonderãna ñamotenonde mba'e porã Ka'a lo mitã, la ñande ka'ángo como siempre péva ha'e arco iris, yerba mate compuesta arco iris, ha upéva niko pe jaguerekóva distribuido pe supermercado, almacén, despensaha rehe, ha nde reikéramo pe Twitter umívape katu rejuhúta voi pe Facebook, Instagram-pe marandu ko'ãva reheguáva, heta voi jaguereko ñaĩna valor nutricional taha'e ha'éva upépe reikuaavéta. Ha emañamína comenta ha'e boldo presentación rehe pe hovyngýva. Ha jaguereko niko ijyke rehe cedrón más burrito oguerekóva, 500 gramos, ko té verde más sabor a limón reforzado con kokũ ha cedrón kapi'i. Ha especial para mate, péva la ha'eséva peẽme ina che akaygu'i meve katu oĩne especial para mate, anís boldo y manzanilla ocontenéva ha jey nde medio kilo, 500 gramos, upéicharamo ojuhúva en todos los supermercados y despensas del país, ñane retã tuichaha jave. Reg̃uahẽhápe ha reikévo ke nandepojáintema peteĩ ka'aryru nde ndehe'usevévape nde nde gusto térã de acuerdo la reikotevẽ reína, ajépa, por ejemplo ko menta de boldo nde py'arakununga oĩna péicha he'úkena péva, cedrón más burrito para buena digestión, té verde más sabor a limón avei ñande py'a omoĩ porã hag̃uáicha, buena digestión ha especial para mate anís boldo y manzanilla ocontenéva hína avei de arco iris. Por supuesto, jaikuaa ñaína una empresa familiar orgullosamente paraguaya upéva ha'eha arco iris ára ha ára ñanembokay'úva ko'ápe avei. Ha upéva rupive avei ñahendu música paraguaya porãita ñane músico kuéra ohejáva ñandéve, ya sea de fondo musical ñahendu disco guive, térã avei ápe jaguereko archivo-pe ha ou pokã pokãma hikuái jey en vivo avei. Otro tema musical jaaprovechami ikatu hag̃uáicha péva piko ja jaaprovecháta pe mba'éiko ha'éta ndéve hína selección de polka ñahendu hag̃uáicha oĩ porãva, tombojoapypa ñandéve pe selección de polka Los Orrego ogueru ñandéve. Rehendúrõ hasẽ asy, no che callada ku mbaraka, ndaipotái nde sapy'a, desengaño rembyasy, ni reñohẽ nde resay, por algún perdido bien, evivíkena en un Edén, no hesente ndaiko asy. Rejurapa ko Tupãsýme heta promesa porã, ajavorõ ñañuã bajo la sombra del sapy'y, nde juru pukavy asy ojoráva ku mborayhu, nde rechaga'úpe che mbojepoyhúva tovecénte ndaiko asy. Al caer la tarde de un bello día sábado rory, ensillé mi pingo y al rancho alegre me arrumbea. Mi guapo alazán, compañero fiel ha ikatupyry, aunque mombyry romuehẽvarã. Te llevo en el alma, chinita linda, che yvotymi, y al compás del tranco de mi alazán debe apurahéi, oh mi idolatrada y milagrosa Tupãsymi, nde causa sufrí la que puravéi. Hoy me necesita che ra'arõma, ohendúvaicha che renda ipyambu. Hymba jaguami aipona oñarõma, aviso ojapóma aha oñandu. Ha che rendami che py'akuáva, amás que ag̃ui otranqueave. Ontendévaicha la che adeseáva, ag̃uahẽseháma sino que mboyve. No existe el mal tiempo ni la distancia para el amor. Con vos, mi chinita, con mi alazán no aguanta paz. Mi madre querida, el creador hizo su oración y por su elección de la che Hoy me necesita che ra'arõma, ohendúvaicha che renda ipyambu. Hymba jaguami aipona oñarõma, aviso ojapóma aha oñandu. Ha che rendami che py'akuáva, amás que ag̃ui otranqueave. Ontendévaicha la che adeseáva, ag̃uahẽseháma sino que mboyve. Epu'ã, ejapysaka, nde rayhujami, anive opena, nde reko yvy ári che quebrantaha, ejakovetãme che kamba porã, lucero mimbíchata che resape, imomorãmbýva ne mba'epaje, he'ukánte chéve amano mboyve, irrosa potýva umi ne rembe. Pe amomombyry ahendu oñe'ẽ ahy'u joyguýpe mokõi ko'ẽ ko'ẽtĩ og̃uahẽ oñembohovái chochĩ tataupa ha korochire. Epay epu'ã ejapysaka nde rayhujami anive opena nde reko yvy ári che quebrantaha ejakovetãme che kamba porã lucero mimbíchata che resape imomorãmbýva ne mba'epaje he'ukánte chéve amano mboyve irrosa potýva umi ne rembe. Este bloque es presentado por Arco Iris. Juru'ai niko ko árape ñañomongetáta hína afta bucal he'i niko castellano-pe ajépa. Ha juru'ai piko ndaha'éi pe ijuru yképegua térã hyepýpe. No, ha pe osẽ sapy'ánte pe ampollita'i pe ñane rembe yképe térã pe hyepýpe iñampollita'ipa lo mímonte avei. Ha pe. Péango py'araku ajépa. Py'araku, sí señor. Ha entonces, este, yo upéva sapy'ánte ojeka vove pe ikamambu'íva hína, upéva opyta ojeka ha hasyeterei, doctor. Entonces, umíva mba'épepa jajohéi va'erã térã jajejuruhéi ipype, entonces ñambohasáta ñande receta upévape g̃uarãva, juru'aípe g̃uarãva. Ha ikatu upéicharamo ñambopupu hína tapekue, malva, semilla de lino ha ikatu avei kurupa ypire, doctor. Pe, Upévango pe, pe tapekuéngo pohã neporãva cicatrizante la oiméramo. Tapépe hína, justamente, ha'e cicatrizante, Ha doctor. arco iris oguerekopaite umíva. Sí, señor, cicatrizante nde rehaichaite. Ha avei pe malva upéichante oguereko pe ja'e chupe antibiótico ipype, oguereko pe iprincípiope, entonces Naturalmente oguereko upéva. Naturaletéva. Ha semilla de lino katu eréva nde pe py'araku ombogue hag̃ua. Ha péva ha'e pohã piro'y. Entonces ñambojehe'a ha pe kurupa ypire katu oje'e chupe astringente, omboséko, ombopirúva pe mba'éiko pe ojeka hague anive hag̃ua hasyeterei ñande. Entonces Ha péva ombopirúva mba'éicha ocikatriza. mba'éicha ojepuru va'erã, péva ombopupu va'erã piko o. Ikatu péva oiméramo pe Un litro hembe'yképe ýpe. péicha, un litro ýpe térã medio litro pe Ah, jave. ho'u va'erã avei. Ha nahániri ikatu ojejuruhéi pype, doctor. Ah, Ojejuruhéi va'erã natekotevẽi ipype omokõ, entonces. garga, natekotevẽi. Entonces, garga o si no katu mandyjumi térã trapo potĩ porãme ojohéi la pe ijerida oĩhápe Perfecto. umi mba'e. Bueno, ñaanunciákena ág̃a upéi. Upe ñaanunciáta, doctor. Sí, señor. Karai Ortega ndi ág̃a Don Oscar ohecha rire, oautoriza rire. Claro, Bueno, upéicha. muy bien upéicharamo. Péicha, ogueru ñandéve ko'ã receta ã reheguáva arco iris. Ha ñandegueraháma corte comercial gotyo sapy'aitemi. Este bloque fue presentado por Arco Iris. Néi, kóicha katu aipóramo jajapóvo ko ñemboty avei ko ñande pohã ñana reheguáva, mba'épa peje sapy'ami jajapo peteĩ corte comercial mbykyetemi péichante, upéi ambue pa'ũme ñahendu jeýta Los Rego-pe, jaguerekovéta marandu ñag̃uahẽ mboyve ñane rembiapo ru'ãme. Marandu ñemurã regua corte comercial. Buscando tu amor que ayer se Tante akarei umi ka'aguy mbytére Tajahéi che rekovére Marãpiko aipotave Neñañagui chendive Máicha chembopadeséva Ndereroviáigui ha'éva Che reja tajeperde. Cristiano jepe pande rejuva'ekue mundo pýpe Reguakyvo tesaýpe tapemi che guataha Ndepy'apa che kamba che cambiavo otroitére Che apensava'ekue nde kére Aimevo che señora. Kovamínte che kamba Aheja ndéve ahakuévo Che aha kuarahy reikévo Ahekávo ka'aguy. Ndaipotavéima jasy ha taikũ guasãi che ári Tovénte tou che piári yvy kangy asy. Reĩma che apensave ajuvévo ne rendápe Reiméma reimesehápe ne rembiayhu ndie año. Che ahátante ahárõ la muerte cada momento En vez de ko sufrimiento ombo'i che korasõ. Felicidades, bien de mi vida, que tu destino te brinde siempre felicidades, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Ah, vaina lo mitã, nda'éi che la che cumpleaños la ñamesu, pero muy bien, ñamombe'útama, eh. Mañami che ala ñane móvil yma guaréva, ah, aquellos tiempos, ñango a 90 ryvy ryvy rehe mba'e hína raka'e nde. Bueno, este día ha he'íva peteĩ ñe'ẽnga, avy'a ha ndavy'ái ave he'i ndaje kuña iména manóva he'ingo peteĩ ñe'ẽnga. Avy'a ha ndavy'ái ave he'i. Bueno, ha upéicha ojehu ore ko este día ko kay'uhápe rovy'a ha ndorovy'ái ave. Porque el compañero Juan Barbosa, gran editor, compañero de trabajo, este día icumpleaños ha avei este día ojejubila lo mitã la og̃uahẽ la jubilación. Muy bien. Muy bien, Juan. Che amigo Maiteini, mba'éiko Juancito Barbosa che va. Ha ape ha pe ro'éva ko añetéina Juan, rovy'a ha ndorovy'ái pero rovy'a nendive porque mog̃uahẽ peteĩ etapa de tu carrera ja'e chupe de trabajo, ajépa? Ha oiméne piko amo 80 kuéra áripe reñepyrũ mba'e, Juan? 80, 89. 89. 89, 22 años como... Eguatamína. Ha ahechavaíngo pe ta'angápe peteĩ mba'éiko aky rovy ronguaréiti he'i lo mitã, ajépa? Ko'ág̃a ñande aju mbeguekatúma. Ya, ag̃uahẽ peteĩ etapa, acumplíma peteĩ ciclo ave ko canal-pe ha no queda más otra cosa que agradecer a la empresa Canal 9, a todos los directivos, a todos los compañeros de cada sección. Avy'aiténgo nendive, Juan, porque ha'e ande heta mba'éko jahasa, anécdota ñañemongetátava hetaiterei jaguereko, ajépa? Pero lo más importante ha'éicha nde reime peteĩ nembarete, ajépa, justamente rejejubila kóa ko etapa-pe. Ha qué mejor regalo de jubilación ne cumpleaños-pe, Juan, este día. Sí, cumpleaños día. Sí, señor. Mba'etekóva pende cámara oĩ hína lo mitã, ani reimo'ã la péichante opáta la jubilación ha la cumpleaños, bañami, ramoite hína Juan Barbosa, ave lo mitã oike joa la equipo 10.000 he'i ha péva mañami, ne, péva la ñanearõ ñadesayuna hag̃ua oñondivekuéra. Ha oĩ la jugomía, Juan. Oĩ, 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 oĩ. Sí, señor. Como corresponde. Como corresponde a una jubilación y a un cumpleaños. Bueno, Juan, este, hablando en serio, ja'e chupe, heta mba'e rehasa ko durante tus 33 años de servicio al canal, Juan. Heta mba'e ahasa iporãvete porque no, como te dije, no, no quedamos otra cosa que agradecer mucho a la empresa Canal 9. Ore avei ndéve, Juan. Araka'e peteĩ añoã pojopy mbarete peteĩ Karai Alcides Rivero. Ah, karai Alcides Rivero. Presidente de directorio 89. Upe, upe tiempo piko nde eju acá. Upe, ome'ẽmi che la oportunidad ha he'i che ejúta mba'apo ha oñepresenta nde ejapo he'i che. Upéva ndoipói problema he'i che. Ha ko'ág̃a og̃uahẽ tĩ etapa de que 33 años de ajerretira de la empresa. Aja pya'ete piko ohasa pe tiempo vai nde Juan. Sí, sí. Ha hablando de trabajo ja'étaramo heta compañero de trabajo upéramo guare ore ja ore pyahumive ha ndoroikuaavéima ajépa oĩ ñanderejáma ha mba'e ramove okomparti va'ekue ñanendive jepe ñandereja ha entonces umíandi nde heta mba'e rehasa avei ajépa en el trabajo. Heta mba'e, heta mba'e ahasa. Añepyrũ oĩ departamento de transporte-pe ha upéi asurgi ahávo ikatu. Nde piko diferente lugar eokupa heta casi opárupi arrecorre. Ha con la ayuda de los compañeros de cada uno allá. Sí, sí. Ah, ndaipói la oike ha oikuaapa mo'ãi la cosa, sino que Mañami ko'ápi omá hína, Juan. Ah, pepe, ha, Ya, ya. Ko'ã ñane departamento. La casa. Edi, la casa. Sí, Edi Zavala. Sí, ay, Modesto. Modesto Acosta, Sí. Edición-pe. Ernesto. Don Ernesto. Ah, yo sí, la Pama, señor. Che compadre Dame Huguito. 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 Ha ko'ã ofarra de gana meme. No, upéicha. Amo ña ñane irũ avei pe kuñakarai guasu. Shirley. Shirley. Shirley, ñane David Mami Bóveda. Pitogue. David Bóveda. A ver, a ver, Sí, acontecimiento hóga ahí, sí, a ver, Excelente. Icandi. Excelente, Salvador. Sí, sí, Salvador. Excelente. Muy bien. Esta persona, esta personaje aikuaa ha con todos los compañeros la... La ve don José, don Rodríguez, José, sí. Heta jahecha. Heta. Ha oime ñanemandu'ávo ndaha'éi avaño mba'éiko Darío el Finado, Darío Martínez, Martínez, Ulises Sotelo, ya niko heta mba'e peẽ, o sea, porque ndéko la conexión hendivekuéra grabación Exactamente, sí. Últimamente heta rokomparti ko Kaiuhápe. Aime ko Kaiuhápe che por no ayer aime ko Kaiuhápe como 15 años por ahí. Upéicha rupi. 15 o 20 rupi. Anteriormente aime otro departamento. Eso. A compartir la ventaja. Vengo Héctor Roda, Dionisio Lescano, Francisco Rodríguez, me che camarada de gente, o sea que no, aikuaa o sea, oro yo la Ha'ekuéra oiméne sa'ietéma ofarta chupekuéra hína. Oime allá sí. Oĩ peteĩ camada, Juan, allá allá peteĩ camada oikéva peteĩ trabajohápe ha og̃uahẽ ojojapalento pe jubilación-pe. Ah, sí, Ha niko. sa'íma Dionisio umíva pe sa'íma ofarta hína. Sa'íma roime hína la péape. Época peguare. Camarada he'i algo. Ko'ág̃a ipyahuvéva. Amigo de frente Echeverría. Ko'ág̃a ipyahuvéva. Pe Echeverría. De Francia. Sí, sí, que, Kamba'i, sí, che, una gran música ahora la oportunidad de Sí, compartir en sí. 10 estampas. Eso. Eso hay unos cuantos ahí, Carlos María, ahí ya, oye, jubilar a Mami, Quechu, Gamarra. Ah, sí. Sí, Gamarra. Ah, bueno. Bronco ahí, ahí Vicente. No, y Vicente, ja, mba'éiko ahecha don, ñande, ñande, Martín portero Argüello. coño, ahí, Caraí, Martín Argüello. Avelino, Avelino, ahí, Avelino, sí. Entero. Bueno, Juancito, Huguito, ndive. iporãiterei che amigo ya ha'e nde recumplí peteĩ una etapa dentro de tu trabajo. Ha katuete ko oipea la anécdota ja'e chupe, mba'épa ne mandu'ami, Juan, sapy'ánte ko jagrava ha ojeborra mimi mba'e ñandehegui sapy'ánte. Heta mba'e heta Oñeguahẽ komíape avei. Heta veces oiko chéve, ma la ñamondo. No, pero oiko mimi. Ah, anécdota, anécdota peteĩ. Omba'apo ante oike problema, Juan. Sí, señor. Omba'apo mba'e che problema, te nomba'apo. Sí, sí, sí. Bueno, entonces dentro de estos 33 años, Juan, este, ja'e chupe eréina rehasa porã hague ha Ahasa porã. entero compañero de trabajo ndire mba'éicha ja'e chupe remba'apo tembiapo joajúpe. Sí. Entonces Con todos los departamentos siempre llegó tiene contacto. A ver, 33 años, gracias a Dios, nunca andé con ese compañero. Exactamente. A ver, lo mejor era ese corazón. Excelente, Juan. Ahora avei roguereko buenos recuerdos, amigo, ndehegui. Ah, rohekáta ningo, pero Sí. ko'ág̃a ko la ñanemoag̃ui la teléfono umi ha mba'e, entonces Sí, katu ñañohenoimi ñaimeta siempre en contacto. ko'ẽ ha este, ndaipoimo'ãi, pero so ombichyg̃ui mba'e te umícha, ajépa. Ya, ya, siempre ñande grupo, Sí, señor. ña ña siempre. Eso era. Algo más, Juan, reagregaseva, porque justamente este, ápe lo mitã ya oñentristese'íma hína la nde jeho, pero al mismo tiempo de alegría, ajépa. Ha upéi la ñakompartíta oñondive la. Eso. No queda más que agradecerle una vez más a la empresa Canal 9, a todos los directivos y a cada uno de los compañeros. Excelente, che amigo. Ajá, muy contento, ajá. Che, gracias a Dios, che resãiti, che mbaretéiti. Upéva iñimportante. Y el resto de lo que queda de mi vida compartirse la che familia y con los amigos. Bueno, ko Choque los Cinco, Juan Barbosa, de parte de todos los compañeros de trabajo del canal de Caiujape, mbo'eha Ramón rérape avei, entonces, este, muchas gracias, éxitos amigo con de nueva etapa, porque me hago katuetéko la trabajador ko ojejubilado jepe peteĩ hendápe ndopytaséi parado. Mira katu algún proyecto mire guereko hína, brother. Exactamente, ya más relajado más. Pero éxito, Juan, éxito, Juan, amigo. Muchísimas gracias, bro. Ha'éva nde opyta ore mandu'a porã ndehegui che amigo. Mba'épa ere upéi jaháramo peteĩ corte comercial-pe ha con un aplauso para Juan Barbosa, ñande editor mucho tiempo, entonces ha upéi jahasáta ág̃a amoitépe oĩhápe la ñande torta-kuéra. Éxito Juan Barbosa-pe g̃uarã, ore compañero de trabajo este día icumpleaños ha al mismo tiempo ojejubiláva ñami la mba'éiko justo pe la ijubilación la icumpleaños pe la péicha ho'ami lo mitã avei nde. Bueno, corte comercial-pe sapy'aitemi ha upéi ñakontinua kay'uhápe. Felicidades, bien de mi vida, que tu destino te brinde siempre felicidades, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Felicidades, bien de mi vida, que tu destino te brinde siempre felicidades, que un cielo hermoso de dicha eterna alegre siempre tu corazón. Sea un milagro toda tu vida, gloria enjollada de realidad, y que tu sueño también. Soy cantor del Paraguay, mi canto dejo ir a la que siempre amé. Teresita quiero yo que llegue mi cantar hasta tu corazón. Voy forjando mi canción, mi canción sentimental, con su cálida visión, con sus labios de coral. Y en mi cantar vibra la emoción que sabe brindar por un dulce amor. Los paraguayos, Luis Alberto del Paraná, los paraguayos, kóicha ogueru ñandéve ko purahéi ã yma guare clásico kuéra apytépe ñanemandu'átaramo ajépa. Kóicha jaha'ese ñeína ha ahecha ko'ã kuatiápe Ñe'ẽmbuku ofrece una variada opción para el turismo interno. Iporãitéko pe ñane retã ryepýente jaháramo jajapo pe turismo interno ja'e ichupe jahechami mba'e porãita oĩva ñane retãpýpe avei ha upévonte este umi jaikuaa'ỹ akue lugar jaikuaapáta ha natekotevẽiete jaha la tetã ambuépe la umivarã ajépa lo mitã ahecha. Olas de calor he'i avei los yerbales de Itapúa se están secando he'i ñande porque hakueterei pe ka'arogue ndaje'ohapýi hína péicha pe kuarahy, entonces umi mba'e umíva jahecha va'erã avei pe mba'éichapa orepercuti ajépa, pero como siempre ajépa jaguereko ñane retãpe pe ka'a oĩngo pe 5, 6 años pe producción ojapóva hikuái hína umi ka'a ajépa orecorta va'erã ha mba'e katu oĩcha oiko la ñandéve la ka'a la mborovire umíva ha upéi katu jakay'u hag̃uáicha oñondivekuéra térã jaterere hag̃uáicha upévonte avei. Kóina ápe jaha mbeguekatumína hese ha chemandu'ase peẽme pe pohã ñana niko jaguereko arco iris opresentáva ñande diferentes diferentes clases oĩngo pe mezcla oĩ katu pe ha'eño añóva lo mísmonte avei ha jahecháramo ñaína andapépe katu ko'ãva productos, por ejemplo ko'ã línea de té upéichante avei jahecháta umi ambue mba'éva hína, pero ápe ko'ã ipyahuvéva kuéra apytépe oñembasáva ñandéramo herãve guaréva jaguereko opaichagua mezcla de hierba jaguaretepo upéichante avei jaguereko ñaína este surubina, upévonte jaguereko jetyrogue, hoja de batata, upéi jahecha ñaína tradicional kuéra apytépe, eneldo, anís, upéicha jaguereko ñaína pe ka'arẽ, upéichante avei semilla de lino, tilo katu ha ambuevéva. Ha umíva apytégui ko'ág̃a pe ipyahuvéva apytépe oñembasáva ñandéve, upévagui roiporavo roñe'ẽ hag̃ua peẽme mezcla de hierba de kokũ y aguacate. Iporãite niko mokõivéva oñondive péicha peteĩteĩngo iporã voínte ha mokõi oñondive katu ja ojerreforsáma hikuái ha ñepohãnóma heta mba'e ipype. Amombe'usemi peẽme ma'erãpa iporã. Enfermedades hepáticas he'i ñande pe ñande rye, ñande mba'éiko ñande py'a, ñande py'aguýpe péicha ha mba'e, upéva enfermedad hepática ha avei pe hígado umi ñakombati hag̃ua especial hipertensión arterial he'i ñandéve presión alta. Upéicha avei he'i ñandéve hína iporãha pe cólico menstruales, kuñakuéra ha mba'e, kuñakarai umícharamo ko'ã ho'únte va'erã infección de las vías urinarias pe g̃uarã upéichante avei. Kokũ y aguacate mezcla hína péva de arco iris ha por supuesto upéva peteĩ 5 a 10 minutos ñambopupúrõ ja osẽmbaitétama pe hykuerépe pe ja'e chupe pohã ha upéva ikatu ñamoinge heladera-pe ndaja'upáiramo upéicha ikatu ñamoinge heladera-pe jaterere ichugui tardemie térã upéichante avei jay'u taha'e ha'éva hora-pente voi mezcla de kokũ y aguacate de arco iris hierbas medicinal upéichante avei. Ha upévonte avei amboguejýtamantema voi la che che ka'ygua ha aháta ñane almacen'ikuéra oĩha gotyo ikatu hag̃uáicha akompartimie penendive ko'ãva producto ojeguerekóva arco iris. Napépe ohechakáma ñande hikuái condimentokuéra especial oĩmbaite voi pollo-pe g̃uarã, pe ryguasu térã pizza-pe g̃uarã, pirápe g̃uarã upéichante avei, vaca ro'o, kure ro'o upéichante avei jaguereko sal condimentada especialete péva. Ha la línea de salsa ñañemongetáta reiporavótante para cada tipo de carnes ha diferente tipos de carnes. Jaguereko kumanda hũ, kumanda fechão, jaguereko pe kumanda San Francisco, kumanda pytã, lentejas ha ka'a, por supuesto, pe ka'a compuesta, jaguereko hína cuatro variedad, jaguereko avei hína condimento con bolsa para hornear y por supuesto la kit de desayuno y de merienda de Arco Iris Café Pilao, el mejor café odistribuí Arco Iris, upéichante japay hag̃ua ñakonvida hag̃ua ñane oficina-pe og̃uahẽva térã ñande rógape ñane amigo taha'e ha'e ñane amiga ha upéicha avei jaguereko cocido soluble, cocido instantáneo, café torrada, café de soja upéva ha upéicha jaguereko ijykére ñakompletaite hag̃ua ñande kit de desayuno y de merienda, upéva ha'e chipa piru de arco iris pero especialetéva upéva ha virupa hetereirasántema amo gotomive amombe'use peẽme pe tubo dosificador oje'éngo ichupe. Mba'érepa upéva hína pe tubo dosificador niko he'ise oguerekoha hína ko'apete ambojere'imíta pépe oñemboty hína ha ambojere'imíta ikatu hag̃uáicha pépe jahecha hína péape ikua'imivéva, péape ikua'imivéva ha upekuévonte avei pe mba'éiko hína pohã ñana ku'i oĩva ipype tuichamiére ipotáramo oñehẽ rembojeréntena pépe ha rejuhúta tuichamieha upévonte avei ha este ikupépe rejuhúta apete oĩ hína pe indicaciones oje'éva ichupe. Upépe omombe'úta ndéve mboy gramos por litro de agua-pe ikatu reiporu. Pohã ñana ku'i kóvape oĩ especialete reiporupa ha rembotyjeýva ndoikéi vicho, nahi'umedái ha ndoperdéi pe isabor avei especial. Upéicharamo kóva tubo frasco dosificador de arco iris. Por supuesto, péicha ñamoĩta ko'ápe hendápe ha ñamombe'u que una empresa familiar orgullosamente paraguaya upéva odistribuiha ñane retã Paraguay tuichaha javevekue. Ha Los Orregos ningo Luquegua voi ha'ekuéra pe orquesta ha entonces opurahéita ivalle ha ivalleguápe Luqueño de corazón. Yo soy luqueño de nacimiento, de sentimiento y de condición. Por eso canto por ti, mi pueblo, con toda el alma y el corazón. Sin fanatismo por los colores, prefiero siempre la tricolor. Mujer amada de mis amores, es la luqueña mi adoración. El Sportivo será primero por su prestancia de campeón. Por eso grito muy altanero, yo soy luqueño de corazón. Yo soy tu bardo, ciudad luqueña, que voy cantando con tradición. Te brindo culto con mis centellas, yo soy luqueño de corazón. luqueño de nacimiento, de sentimiento y de condición. Por eso canto por ti, mi pueblo, con toda el alma y el corazón. Sin fanatismo por los colores, prefiero siempre la tricolor. Mujer amada de mis amores, es la luqueña mi adoración. El Sportivo será primero por su prestancia de campeón. Por eso grito muy altanero, yo soy luqueño de corazón. Yo soy tu bardo, ciudad luqueña, que voy cantando con tradición. Te rindo culto con mis centellas, yo soy luqueño de corazón. El Sportivo será primero por su prestancia de campeón. Por eso grito muy altanero, yo soy luqueño de corazón. Yo soy tu bardo, ciudad luqueña, que voy cantando con tradición. Te rindo culto con mis centellas, yo soy luqueño de corazón. Luqueño de corazón he'i ñandéve Los Orrego aguyje ichupekuéra ko estedia ko serenata porãite rehe ha upéichante avei jahávo ñane rembiapógui adesease el mayor de los éxitos po'a Juan Barbosa peg̃ua ñane compañero de trabajo angete ñañemongeta hína kuri hendive 33 años guive ha este día icumpleaños voi ave anga mba'éiko ikatúne ñane invita anga pyhare g̃uarã mba'e ajépa Juan Barbosa ha ojejubilá og̃uahẽ pe mba'éiko pytu'umíma va'erã hetáma che amigo oipytyvõ hetáma oedita la ta'anga gran editor Juan Barbosa upéicharamo chupe g̃uarã de parte de todos los compañeros éxito che amigo ha oiméne reguereko hína algún plan ja'e chupe ko rejejubilado avei ndajapytamo'ãingo parado algo ko jajapo va'erã ajépa jey upe rire ha bueno suerte po'ái chupe ha ave aguyje a cada uno de los compañeros de trabajo upévonte avei ko árape jueves 27 de enero peguáva ñane rembiapo kóicha jaha ojuehegui ko'ẽramo oñondivemi el especial de ka'yruhápe temas románticos ñahendutahápe upéicharamo avei jahechatahápe ajépa ñakomparti hag̃ua oñondivekuéra ñambotytyi'imi hag̃ua ñane korasõ ha jagueru ñane apytu'ũme recuerdo mandu'a upéicharamo oĩ. Hasta mañana a las 4:30 roime jeýta penendive. Hasta mañana. Oiméva che róga ñuhõvy mbytépe, Hyakuã porãnguépe ndaijojahái. Iñemondehára ára pyharépe, Morotĩva ndéicha jazmín Paraguay.